Stadion deseñiz, stadion olsun, amma studiya vaqtına zararsız olmaq kerek. Merkeziy saylav komissiyası cemaat televizionı ile beraberlikte prezident saylavlarınıñ ekinci turu arfesinde resmiy munaqaşalar ötkerilüviniñ tertibini añlattı. Olar bildirdiler ki, namzetler Olimpiyskiy milliy sport kompleksi meydanında körüşe bileler. Amma bu tedbir munaqaşalar degil de, ayrı bir şou kibi sayılacaq. Ücreti saylav kampaniya parasına tölenecek ve Petro Poroşenko ve Volodımır Zelenskiy arasında añlaşmağa köre teşkil etilecek. Resmiy munaqaşalar ise namzetler kelgenine ya da kelmegenine baqmadan aprelniñ on doquzında Kyiv vaqtınen saat 20de cemaat televizionında ötkerilecek. Programma qanunğa munasip olacaq. Скажем так, четырем базовым принципам. Buña beñzegen munaqaşalarnıñ ötkerilüvinde dört esas printsip riayet etilmek kerek. Birincisi, bu mustaqil kampaniya. Olarnıñ keçirilüvi içün mesüliyetli olğan cemaat televizionımız bar. Ekincisi, olar er kes içün açıq olmalı. Bu, er kes olarnı köstere bile manasında. Üçünci, qurulış, yani sual ve cevap içün ayırılğan vaqıt. Ve dörtünci, studiya salonında teşviqat timsaliyetleriniñ yoq oluvı.